Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May masobra sa 1.5 bilyones pesos nga mga questionable nga transaksyon nga inisyal nga nakita sa nga Truth Commission ni Mayor-elect Albi Benitez sa Leonardia Administration. May report si Romeo Subaldo. Kung ibase sa Commission on Audit Reports humalin sang 2017 tubtub 2020, may masobra sa 1.5 billion pesos nga mga transaksyon nga gin red flag o kung mga questionable nga mga transaksyon ang syudad sang Bacolod. Inisunod sa kay Marilu Reyes, ang State Auditor sa Commission on Audit Central Office. Parehos na lamang sa 38 million pesos nga balor sa mga medical supplies kag PPEs kung saan in cash advances ang gingamit sa pag-purchase sang 2020. During the pandemic, the process for the procurement process has already been streamlined to facilitate the procurement of goods to address the COVID-19 pandemic. What happened was, even if the process has been already simplified, what the city government did was to procure these goods, these PPEs, and paid it in cash, which is not allowed under the rules in government procurement. Pero patag niya, mahimo nga nakahimo naman sang tikang o kung ginaksyonanan sa syudad ang mga COA findings. Well, actually, some of these findings might have already been addressed, but based on the action in prior years' audit recommendations, there's still a lot of audit findings for the period covered that have remained unimplemented, and there are some which have been partially implemented. But there are those, of course, which have already been addressed. It's probably the fact-finding committee would have to look into. Pinagi sa sininga report, dili pagasuguran sa Truth Commission ang ilang pag-usisa sa mga transaksyon sa Leonardia Administration. Sunod sa spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez nga si Attorney Lizander Dilag, ini para masabat ang palamangkutanon sang tanan, kag para kung may indi amo, hindi na masulit pa. Ang palamuton, matadlong na natin, we learn from the lessons of the past and correct them. That is the gist and the essence sa atong paglunsag sa Truth Commission. Sa ilang pagpungko sumugod Hulyo 1, lantawon nila kung may mga makuha sila nga mga ebidensya. Kag kung may ebidensya, may mapasakaan sang kaso sunod sa incoming city legal officer nga si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ang committee that will be created, we will be investigating these COA findings and we will recommend for proper actions. Ang aton gusto na gadalita na tapos sa dayon mo. Kung may proseso na ginano, hindi na maabad na sa layan na dayon. Gaan ang mga tao na anak na maispikan anay nga nag-amuni. Patag sang incoming city administrator nga si Attorney Pacifico Magari III, ini ang mangin balasihan man sa mga mangin kabangin sa Benitez administration sa commitment ni Benitez nga good governance o kon maayo nga panghimanwa. It goes without saying that during his administration, the employees that under him will be also be covered by that good governance, that expectation. So it's not just to find out what happened in the past, but it's also moving forward to ensure that there's a good governance in the city of Bacolod. Tingwaan nila nga may resulta kag ebidensya ang ilang ginahimo nga pag-usisa sa una nga 100 days ni Benitez nga magapanumpa bilang alkalde sa Bacolod sa Biyernes nga adlaw, Hulyo 1.